Tahukah kamu, ada jamur yang bisa mengendalikan otak semut dan membunuhnya dari dalam. Namanya Ophiochordyceps unilateralis. Saat spora jamur ini menempel pada semut, ia akan masuk ke dalam tubuh dan mengontrol perilaku semut itu. Semut dipaksa untuk naik ke tempat tinggi, lalu menggigit daun dan diam tak bergerak. Tapi ini bukan istirahat, itu posisi kematian yang disebut death grip. Setelah semut mati, jamur tumbuh dari kepala semut dan meledakkan spora ke bawah, menginfeksi semut lain yang lewat di bawahnya. Ini bukan film horor, ini strategi alami jamur untuk bertahan hidup.